G-League NBA, tiket gratis. Apak-apak balanjo bantuak iko bana. Lah limo kali keliling toko, sadonyo nyo diborong nyo. Barang-barang loak ko ka Amerika. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kini awak nio vlog pakai baso Minang. Yeah. Jadi ado Aji, Aji ko lah kawan lamo sejak dari TK. Nah, ko nyo dari datang ke San Francisco, nyo dari Dari mana? Jakarta. Kama awak ko? Hah? Kama awak ko? Ka dibagi. Urang Minang pai ka Pasar Loak di Amerika. Baru ka Amerika sakali lah diajak ka Pasar Loak. Sepeda, sepeda nak. Bawa je, Pak. Iko lah mantapnyo urang Minang, yo. Jadi, baa caro mambaonyo barang-barang loak ko ka Amerika? Baa caro bawa ko? How much it? 300. 300. This one is only one size? Yes, it's only size 9.5. 2009. Urang Minang ko dak mungkin lah dikicuah doh. Masak sepatu 300 kecek Aji. Onde, awak buka lo lapak siko lah, nak. Celek-celek lah, Ji. Celek lah. Baa lo sepatu bantuak tu 300, Ji, Ji. Bangkrut sado urang. Bangkrut sado tu. Awak nio dikicuah. Urang Minang nio dikicuah kini. Karajo Telkom tu pai training yo siko. Jadi urang-urang Telkom harap tahu ko ya, ko urang Telkom lah diajak ciek ka Pasar Loak Amerika. Urang rumah bagitu mantap lah, Ji. Nah, ko baju-baju Meksiko. Kalau buat babendi-bendi boleh. Babendi boleh. Babendi-bendi. Tapi apo-apo lah. Tapi tenang aja, kita masih ada mau jalan ke toko mall yang asli. Nah, makan lah selesai lo, paruik lah kanyang lo. Itu lo balanja lo, Ji. Oh, balanja. Oh, lalok-lalok lah. Ko ndak ado waktu lah ko, ko harus awak borong sadonyo di Amerika ko, Ji. Siap. Oke? Lah, siap. Oke. Ko kama awak lai? Ka Livermore. Livermore, oke. Tampek lah tu. Nah, itu tampek mamborong urang Minang sado itu. Oke, pai kita ka Livermore, mau mambali. Bali apo? Apo se lah. Awak ndak buliah pulang kalau satu mall alun awak kosongan lai. Ko kini ko yo bana satu mall harus awak kosongan ko, Ji. Awak bali sado satu mall ko. Ndak bisa ko doh. Ndak buliah pulang tanpa mengosongkan satu mall, Ji. Hah? Apo yang nio bali ko? Sakotok. Nyo ndak bisa kalau ndak bali ko, kalau ndak maha doh. Kalau yang murah-murah bali yo gata-gata gitu. Ko dek semangeknyo nio mambali di siko, talupo lo mangunci oto ko. Borong satu mall ko. Apo yang pertamo, Ji? Hah? Tu, Nike, Nike, Nike. Borong Nike lo, borong Nike. Ndak bisa doh. Undi, undi, undi. Patian. Rapek. Alah, rapek. Apo tu? Hah? Apo tu? Sapatu. Sapatu. Baru dibali 10 minik, langsung dibaliakan. 10 minik baru dibaliakan. Ado ndak tanggung jawab, Ji. Ado kanai gorok beko, ado ndak tanggung jawab. Cek kan keceknyo di Amerika tu buliah baliak-baliakan barang suka hati. Ko awak lagi mangantri ko di ko. Ko nyo urang Minang ko. Kecek ko urang Minang ko. Ini lah kanai gorok tadi, Ji, mambalian barang. Akhirnya berhasil. Dalam waktu 10 menit. Dibalikkan barang dalam waktu 10 menit gara-gara melihat ada sepatu baru. Urang Umban, urang Umban. Dari mana bisa? Ternyata di Amerika boleh dibalikkan barangnya. Apak-apak balanjo bantuak iko bana. Lah limo kali keliling toko, sadonyo nyo diborongnyo. Awak ikuik-an se lah. Ah, ko nyo, ko kalau urang Indonesia ko, urang awak ko suko yang perai-perai bantuak iko ko. Dapek yang perai dari makanan dari belakang. Singgahlah kadai Prada ko lu. Ado yang pakai talua tu, pakai karet duo yo. Pasan. Prada apo? Nasi goreng dah. Tas lah tabali. Boleh. Sepatu lah. Baju anak lah. Kuali nak? Kuali lah. Kuali, kuali lah tabali lah. Kamu lagi ko? Langsung pulang. Nak cari makan awak lu. Oh, ko itu lu lah Oracle. Ah, Oracle lah. Oracle lah, ya. Jadi keceknyo parkir 25 dolar. Jadi kami cari-cari lah parkir-parkir di lua yang gratis-gratis tu kan. Bajalan lah kami ka dalam. Kalau cadiaknyo kan, lah baruntuang 25 dolar lagi. Iya. Nah, ya. Tapi sayangnyo siko awak ndak bisa masuak doh, tapi awak foto-foto di muko biar tahu urang sajagat raya. Walaupun ndak bisa ka dalam ya. Alasan restroom bisa ndak? Ang kecek di pom bensin tu. Good, thank you. We are one of Okay, you're on the right side, going down, okay? Thank you. Jadi koyo mana tadi ya? Tadi ado orang di depan, orang di depan tu tadi nawarin tiket gratis. Dan kita dapat tiket gratis. Ya Allah, alhamdulillah dapat tiketnya tu, Ji. Nonton D-League NBA, tiket gratis. Well, bud, yeah, you're gonna go to next. I go to next curtain 'cause you're closer to the other side. So here they are. All right, thank you so much. So here's the one who really generous with us. So he give it to us. All right, thank you so much. Kita lagi di Golden State Warriors nonton NBA. Ya, akhirnya kita sampai di apartemen, dan tadi pengalaman mantap dari kita jalan-jalan, terus kita ke masjid, dari ke masjid terus pai ka belanjo, terus habis tu pai ka nonton NBA gratis, dan akhirnya harus berpisah jua. Insya Allah basobok lai. Iyo, makasih dah. Seh. Yo. Oke lah. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunci ko. Turn left. Mana tu mi tu? Oh, tu mi. Mana tu mi tu? Apa tu? Toko. Big Squad. Ni kelompoknya Hidayat Squad ni. Waduh, suka YouTube Hidayat Squad juga saya kan. Nak boleh beli diskon juga, Ji. Harus nan maha. Mantap ko, Ji, Kevin Durant. Stephen Curry.